Aku mau nge-review mechanical keyboardnya Xiao dari game Genshin Impact. Seperti yang kalian lihat di depan kalian ini udah ada keyboardnya. Masih tersegel, belum dibuka. Nanti kita buka bareng-bareng, kita lihat isinya kayak gimana. So stay tune di channel aku, oke? Keyboard ini tuh aku mesennya di bulan Desember, jadi baru sih sebenarnya, dan nyampe itu pas minggu kemarin. Sekitar 2 bulan 3 bulan lah. Jadi ini termasuknya ngebut ya menurut aku, karena kalau kalian biasa ngelihat aku nge-review barang-barang BT21 yang PO dari Korea itu lebih lama lagi, bisa 3 bulan 4 bulan gitu, bahkan ada yang setengah tahun. Jadi ini termasuknya kataku malah ngebut banget. Ini keyboardnya gede karena ini full size, terus ini ada plastiknya. Ini aku buka dulu ya. Kita bukanya pelan-pelan aja karena sedang tidak buru-buru, jadi perlahan gitu kan. Aku juga udah gak sabar sih nih buat ngeliat isinya kayak gimana, karena harganya nih lumayan mahal sih untuk ukuran keyboard gitu kan. Nah, ini sudah terbuka. Bagus banget ya, dia ada box kayak gini, jadi kelihatannya eksklusif gitu. Ini boxnya tuh, aduh cakep banget. Dan ini ada tutup magnet, jadi ini kayak bermagnet gitu loh. Tuh. Oh, bagus banget. Ini kita sama-sama unboxing bareng ya untuk keyboardnya ini, karena aku juga belum tahu isinya kayak gimana, jadi masih sama kayak kalian, masih wondering gitu kayak gimana sih keyboard si Xiao ini. Nih, ini keyboardnya, aduh bagus banget guys. Tuh. Oh ya, ini aku belinya yang green shaft ya, karena aku lebih suka yang dia ada bunyi klik-kliknya. Kalau kalian PO sebenarnya tuh bisa pilih mau yang pink shaft atau yang yellow shaft gitu. Jadi tergantung kebutuhan sih, mau yang nggak terlalu bunyi-bunyi. Kalau aku lebih suka yang bunyi klik-klik gitu. Jadi aku belinya yang green shaft. Ini keyboardnya. Langsung kita buka aja ya. Dari tadi buka-buka padahal udah dibuka. Maksudnya kita unboxing langsung si keyboardnya gitu. Ini dia dibungkusnya pakai bahan plastiknya kayak agak dough. Jadi gimana ya, plastiknya tuh lembut gitu. Aku biasanya pakai keyboard itu nggak yang full size ya, jadi dari BT21, dan nggak sebunyi ini sih. Kalau ini kan bunyi banget ininya, shaftnya itu, karena ini mechanical. Wah, ini dia keyboardnya, sebagus ini, cakep banget loh ini. Ini aku deketin ya, ini ada gambar si Xiao di sini. Di sini ada logo Anemo nih, kalau nggak salah nanti bisa diganti, ada yang bisa diganti kalau nggak salah nih keycapsnya ini. Tuh ada gambar PJWS yang udah ngespok aku 2 kali ya, jadi udah sampai R7 PJWS aku. Ini bagian belakangnya, aduh sampai kejeduk. Ini belakangnya ada logo Constelnya, terus ini bisa dipakai buat apa ya namanya, tatakannya kali ya, tatakannya buat berdiri lah pokoknya, sanggahannya, ya ampun, tatakan. Sanggahannya bisa 2, jadi kalian kalau mau agak lebih pendek pakai yang ini tuh, kalau yang lebih tinggi pakai ini, jadi bisa 2 versi. Nih aku deketin biar kalian bisa lihat. Nah, ini karena aku pakai green shaft, jadi dia bunyi klik-kliknya tuh kencang gitu. Tuh, sini aku tulis ya.
Nah kayak gitu bunyinya karena ini green shaft. Sekarang kita beralih ke yang lainnya. Nah di sini tuh ada namanya manual instruction. Nih manual instructionnya. Dan yang menariknya dari manual instruction ini tuh ada bahasa Inggris. Jadi kalian tuh nggak bingung gitu. Biasanya aku beli keyboard tuh nggak pernah ada terjemahan Inggrisnya ya. Jadi bener-bener aku tuh mencari fungsinya tuh dengan menebak-nebak. Tapi ini kita dikasih tahu. Jadi enak gitu. Nih manual instructionnya. Terus habis itu ada apa lagi? Oh ini tuh ada keycap puller nih dari Farmilo, kelihatan gak ya? Tuh. Ini fungsinya tuh buat kalian kayak gini. Ini aku belum pernah punya sebenarnya sih keycap puller. Jadi kemarin tuh kalau aku mau bersihin keyboard aku selalu nyabut manual tuh sakit sih emang tangannya. Jadi dia bisa pakai buat kita tuh narik keyboardnya kayak gini gitu loh. Jadi kalau mau nyabut tuh nggak susah-susah, mau bersihin atau kalian mau ganti keycapsnya gitu. Jadi pakai si keycap puller ini gitu. Terus habis itu ada apa lagi ya? Nah terus ini ada apa nih kecil, ini kita lihat. Oh ini ininya ya, keycap yang tambahannya yang buat diganti. Di sini. Ini kayaknya itu tab deh. Ini mungkin tab ya di sini nih. Ini tab. Kita coba ya. Nah, kan kecabut nih, ya kan? Jadi gampang gitu. Tuh warnanya hijau karena aku pilihnya yang green shaft. Nah, ini tinggal dipasang deh. Dah selesai. Segampang itu. Terus ada apa lagi ya? Ini kayaknya kabelnya. Kita buka dulu. Sebenarnya kalau keyboard aku yang sebelum-sebelumnya itu pakai nggak pakai kabel ya, cuma pakai Bluetooth, pakai wireless lah gitu. Ini nggak tahu sih ini bisa wireless apa enggak, nanti aku baca dulu. Nah ini kabelnya tuh, kabel biasa ya, ininya ujungnya kayaknya Type C. Nanti dipasangnya di, coba kita lihat di keyboardnya. Dipasangnya di sini ya, nih. Ini kan ada tempat masuk kabelnya nih di sini. Jadi dicolokin ke sini. Ntar aku taruh dulu. Nah, ini ujung ininya nanti dimasukin ke sini gitu. Ininya kalian sambungin ke PC. Udah, terus satu lagi apa ya? Coba kita lihat. Nah ini yang terakhir, ini aku nggak tahu apa tapi dia bentuk plastiknya tuh beda sama yang tadi. Kalau yang tadi kan kayak plastik DAF gitu, kalau itu dia lebih kayak ada busanya gitu. Dan isinya itu ternyata gantungan kunci keycaps, apa gantungan HP ya, lucu banget ini tuh. Lambangnya ini mask Xiaonya tuh. Lucu. Oke, ini bonus aja ya. Aku nggak tahu sih ini bisa ditempel apa enggak di keyboard. Ini tadi udah aku coba cabut pakai keycap puller, ternyata nggak bisa. Karena ini tuh emang cuma buat gantungan aja sih. Karena pas disedengin di sini juga dia ukurannya lebih kecil tuh. Jadi ini cuma buat kayak bonus gitu ya.
Aku sebenarnya sih berharapnya dia lebih banyak keycaps yang bisa diganti. Kalau ini kan cuma dikasih satu yang ini doang nih, yang lainnya nggak bisa ganti gitu. Tapi overall ini keyboardnya bagus banget. Nih aku deketin sekali lagi biar kalian bisa ngelihat detailnya tuh, sebagus ini. Oke. Nah, ini versi yang udah aku setting di meja PC aku kayak gini. Kalian bisa lihat, nih aku deketin tuh permukaannya cakep banget ya, detailnya kayak gini. Terus permukaannya tuh dia kayak doff, di halus gitu. Terus nih kalau di klik bunyi klik klik klik, klik gitu. Kenapa? Karena aku pilihnya sekali lagi ini yang green shaft. Kalau kalian kurang suka yang terlalu bunyi, kalian bisa pilih yang yellow atau pink. Bedanya kalau yang yellow itu dia lebih ringan, lebih smooth. Kalau yang pink agak berat sedikit. Beda sedikit aja sih gitu. Mungkin segitu dulu aja review dari aku. Mudah-mudahan ini tuh membantu kalian ya yang masih ragu-ragu pengen PO. Karena kalau kalian mau PO ini masih ada late PO-nya. Kalian bisa beli di Q Hobby Shop. Nanti aku kirimin linknya di description. Dan itu harganya sekitar 3.200.000 lebih. Kurang lebih kayak gitu ya. Dan terus PO-nya ya kira-kira 2-3 bulanan. Dan jangan lupa kalian mesti pilih shaftnya, jangan sampai salah pilih mau yang yellow, pink atau yang green. Bedanya kalau yang yellow itu dia lebih smooth karena untuk kayak kantor, belajar. Kalau yang pink dia mirip yellow tapi dia lebih berat sedikit, sedangkan yang green ini yang aku punya dia lebih bunyi klik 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 gitu. Jadi dia lebih mechanical banget. Selanjutnya nanti aku masih ada review untuk figur Xiao karena itu belum nyampe ya, mungkin Juni nanti aku bakal review lagi. Dan kalau kalian masih bingung dan pengen tanya, boleh tulis komen di deskripsi bawah. Atau enggak kalian DM ke IG aku juga boleh. Sampai ketemu lagi di review selanjutnya. Dadah.